Ийэ үүтэ айыылартан кэлэр айылҕа аһа. Бу үүтү орто дойдуга солбуйар ас суох. Бүгүн биһиги ийэ үүтүн туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги оҕо көмүскэлин күнүн көрсө ийэ үүтүн туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги биэрибит ыалдьыттара Сардана Михайловна Такырова уонна Елена Владимировна Иванова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ бүгүн биһи эһигини быраас дьону ийэ буолаары сылдьар кыргыттарга, дьахталларга уонна билигин оҕолорун аһата сылдьар ийэлэргэ анаан сүбэ-ама ылаарыбыт. Бу биэриигэ ыҥырдыбыт. Сардана Михайловна дьэ эн күн сиригэр саҥа киһини аҕалар Саамай били долгутуулаах түгэҥҥэ көмөлөһөр быраас буолаҕын. Бэйэҥ улахан уопуттаах эбиккин үлэлээбит. Дьэ, биһиги биэриибитин көрөр ийэлэргэ анаан эн туох сүбэни-аманы биэриэҥ этэй? Ийэ ийэ буоларгар хаһааҥҥыттан бэлэмниэхтээҕий? Тобу ийэ буоларга холобур туох даҕаны эрдэттэн кыһалҕата суох доруобуйата үчүгэй буоллаҕына где-то үс ый иннинэ бэлэмнэниэн наада. Холобур анализтарын туттарар, уонна анал битэминнэри иһиэхтээх. Онтон уже эрдэ туох эрэ кыһалҕалана сылдьыбыт, хатан холобур беременный буолбат буоллаҕына, эбэтэр туох эрэ били урукку беременностарыгар проблемалана сылдьыбыт буоллаҕына, олох эрдэттэн көрдөрүнэн, ол туохтарын барытын эмтэнэн, өссө эрдэттэн бэлэмнэниэн наада. Эрдэттэн бэлэмнэммит ийэ онтон бэйэтэ даҕаны доруобуйата үчүгэй буолара буолуо уонна оҕото даҕаны дии. Билигин төрөөһүн төһө элбэҕий? Республика үрдүнэн это кыратык намтаан иһэр. Холобур, бу биһи перинатальный центрыттан көрдөххө, сыл аайы 6 тыһыынча кэриэтэ төрөөһүн баар буолар. Бу кэнники сылларга кыратык аҕыйаабыт. Онтон төһө бэлэмнэнэллэр билигин эдэр ийэлэр ийэ буоларга? Ата бу кэнники бэлэмнэнэллэр аҕай. Билимин туохха эмиэ клиникаҕа эмиэ хайыбын консультация биэрэбин. Аха, ону били былаанныыр кыргыттар кэлэллэр пааралар уопсайынан да. Онтон эмиэ били уже беременный буолан бараннар төрүүлэригэр эмиэ бэлэмнэнэр аҕай буоллулар. Хата эппиэтинэстээхтик сыһыннаһаллар. Наһаа үчүгэйдиттэн холобура хас биирдии ийэ оннук кыһаннаҕына биһиги омукпут дорогой буолар эмиэ үчүгэй бээ Влади. Антон буоллаҕына хас саастан дьахтар киһитин кыыс киһи ийэ буоларга бэлэмниэхтээй? Билигин кыргыттар ыла эрдэ сайдаллар. Билигин 18 саастарыттан иин уже били туох полноценный били дьахтар курдук бэлэм буолаллар гынан баран иин биир били өйдөрө санаалара психологическай билбээлэрэ туохтара туруктара арый чэһин хүрбэ үстэриттэн хүрбэ түөттэриттэн иин хаҕалаан эрдэттэн бэлэмнэниэхтэрин наада уонна чэ 35-тэригэр ин дылы тоҕо диэтэргин ол чэ 35 төрдөн иин сааспытын кэнниттэн били арый кыратык уларыйар буллаҕа дьэ гормональный фоммут уларыйар киһи доруобуйата даҕаны тупсан испэт диэн курдук сэ Отон ол да саастарыгар хин оҕолонуохтарын баҕарар буоллахтарына оччоҕуна олох үчүгдүк бэлэмнэниэхтэрин доруобуйаларын көрүнүөхтэрин наада. Так че примерно сүүрбэ түөттэриттэн 35-тэригэр дылы хаамай табыгастаах хаастара буолар оҕолоноллорго. Онтон оҕо доруобай төрүүрүгэр уонна ийэ доруобай буоларыгар биллэн турар ас-үөл улахан суолтаналар. Аһы-үөлү биһиги бу Саха сирин олохтоохторо, Саха сирин ийэлэрэ хайдах көрүнүөхтээхпитий? Кыргыттар улаатан бараннар иһин бир бары ийэ буолуохтара диэн уже эрдэттэн оннук бэлэмнэниэхтээхтэр. Дьахтар доруобуйата уже кыра эрдэҕиттэн саҕаланар. Уонна беременна сылдьан хайдах кини аһаабыта, хайдах кини уопсай бэйэтэ ис туруга, хайдах өйө-санаата хайдах сылдьара эмиэ онтон барытыттан эмиэ тонтун. Саха сиригэр иһин бир хорох бүтэрминнэрбитин биэрдийбэттэр. Онтукайдары ниин барытын эрдэттэн көрүнэр, уонна беременна сылдьан эмиэ эбии аһылыгар эбии иһэр. Уонна били аһылыктаргар туох да туһата суох аһылыктарын иин барытынан кэбиһиэхтээх. Холобура онно туох киирсэрий? Холобура онно туох киирэр? Ити консерванна астар, фастфуд, да, газированная газировка, нуччалыы така пищевой мусор, туох даҕаны туһата суох, просто били амтан эрэ биэрэр. Элбэх баай туустаах, элбэх баай саахардаах. Ол оннук астары иин ылан кэбиһиэн наада. Уонна кини аһылыгын Аһылыга буоллаҕына барыта туох буолуохтаах? Эт, үүт, оҕуруот аһа, оҕуруот аһын уопсай элбэх буолуохтаах. Биһи уопсайынан биһи бу отон наһаа саха сиригэр эрэ буолбакка уопсайынан бу Россияҕа даҕаны аспыт наһаа элбэх углеводтаах, туһата суох углеводтар диэн сөп. Ол аата били мучной аһылыктар, ити ин раз отон били ити баарын эппитим курдук да туохта туһата суох астар элбэх баалар. Онтон именно били эт, оҕуруот аһа, Балык. Балык, оннук астарбыт тиийбэт. Үрүҥ ас. Үрүҥ ас уонна туох зелень. Зелень. Араас оттор мастар, укроп, руккола, салат. Оппут маспыт аҕыйах биһиэнэ уонна били кыһын иин холобур биһиэхэ оннук сибиэһэй суох булаадьы. Ол дьиҥэр инник оҕуруот аһа именно күөх оҕуруот астара ити тохторон кини самый элбэх витамин онно бар. Тоҕо диэтэргин биһи холобур эти сиибит гынан баран били син бары кыргыттарбыт тоҕо эрэ бары анемиялаахтар. Тоҕо? Тоҕо диэтэргин именно бу железо киһи этигэр иҥэригэр именно оҕуруот аһа наада, именно күөх били зелмит наада именно. Витамин Б тиийбэт. Аха, уонна былаана биһи күммүт аҕыйах, кыһыны быһа холобур күммүт суох. Тымныы. Тымныы, аха, ол иһин витамин Д барыларыгар тиийбэт, ол иһин витамин Д биһи барыйыахтаахпыт. Ийэ буолаары сылдьар дьахтар кыыс ханнык астартан туттунуохтаах холобура оҕоҕо аллергия гин биэрбэтин курдук баастаах биле олор төрүүллэр дии. Холобура инникке ханнык астар киирэллэр? Ото миэти туохтар кирэллэр, элбэх баайы приправалардаах, консерваннаах, чипсы, кола, доширак, инникин диэбит астар итини вообще ылан кэбиһиэхтээх. Вот. Уонна даже фрукталартан эмиэ арый туттунуохтаах. Хадары фруктаны наһаа үчүгэй бу витаминнээх баай диэн Гынан баран витаминнээх, гынан баран сахар элбэх баай сахардаах, элбэх баай аллергеннаах. Били туохтар ин цитрусовайдар, ону били арый көрөн көрөн аҕыйах сехтаах. Сехтаах гынан баран наһаа элбэҕи буутах. Ол оннутугар холобур кини бэйэтэ бу саха сиригэр үүнэр отон отон киллэрэн биэриннэр сираха сираха аха тоҕо диэтэргин аллергена аҕыйах уонна витаминэ холобур хантан эрэ кэлии аҕалбыт фрукталардааҕар быдан элбэх буолар. Сахара аҕыйах буолар. Сахара аҕыйах, аллергена аҕыйах, витаминэ ордук элбэх. Онто холобура дьыл кэмиттэн төһө тутулуктааҕый төрүүр дьахтар рациона холобура сайын кини хайдах эрэ астара ааһыахтаах кыһын бириэмэнни буоллаҕына холобура ханнык эрэ астара аһыахтаах айан диэн баар да эбитэр аналиһынан көрөҕүт. Ото бу сайын устата биэхэ бэйэбит сибиэһэй тухпут элбэх булаҕа дии аспыт. Оҕуруот аһа. Аха, оҕуруот аһа, от, мас, аха. Ол иһин били сайын устата беременностара били ааһар буоллаҕына кыргыттарга ордук табыгастаах да чэпчэки буолар дии. Онтон кыһын онткайа уже тиийбэт буоллаҕа дии. Ол иһин өссө эбии витамин сиэхтээх, көрүнүөхтээх, аһылыгын өссө ордук көрүнүөхтээх. Ийэ үүтэ диэн наһаа интэриэһинэй айылҕаттан кэлбит дьикти туох ас диэххэ иҥэмтиэлээх айылҕа аһа дии. Ини хайдах кини билэмниэхтээх? Атын бириэмнэ сылдьан улаханнык оннук тугу да билэмнэммэт. Уже оҕолонон баран кини аан бастакы күннэриттэн саамай сүрүн туга диэн быраалата диэн оҕотун кини эбии били смесь биэрбэккэ бэйэтэ аһата аһатыахтаах төһө табылларынан сөп онно уустук оҕус буолуон сөп тоҕо диэтэргин били аҕыйах паайа курдук аҕыйах хаапыла кэлэр былаан диэн бастакы үүппүт биһинэ молозиво диэн хойуу хойуу баҕайы уонна били туох буолар питательнай иҥэмтиэлээх иҥэмтиэлээх ап аҕыйах миллилитр да буоллаҕына кини иһин биир тотоойу буолар да тотоойу оҕоҕо били битэмиинэ састааба барыта ордук табыгастаах буолар ол иһин ол ол ону наһаа улахан кыһалҕа диэбэккэ эдэр ийэ бэйэтэ кыһаллыахтаах холобур аҕыйах да үүттээх буоллаҕына хас чаас аҥаара буола-буола чаас буола-буола бастакы икки күннэригэр оннук эмтэриэхтээх оччоҕуна кини дьэ иккис үһүс күннэриттэн дьэ үүттэрэ элбиир онно арый уже чэпчиир оҕото уһуннук тотор буолар өр соҕус утуйар буолар а так бастакы икки күннэригэр ордук ыарахан онно кыһаллыан наада бэйэтэ Хаамай киһи били дьоллоох турукка киирэр эһиги түгэнин көрөр булахаччы Сардана. Холобура эн 17 сыл икки ардыгар көрдөххүнэ биһиги дьахталларбытын оҕолорбут доруобуйалара хайдай? Оттон уопсайынан доруобуйабыт иһин биэр наһаа оннук үчүгэй тупсан испэт диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргин бу барыта эмиэ эмиэ баарын эппиппит курдук астан тутулуктаах. Аспыт биһи качествота иһин биир түһэн иһэр. Уонна Билигин дьэ хаҥа диэххэ бу кэнники икки иин сылларга дьоннор дьахталлар да уопсайынан бары даҕаны сөп доруобуйаларын ордук көрүнэн эрэллэр дии саныыбын. Били куйаар ситимэ баар, элбэх информация баар. Информация баар, билигин киһи барыта доруобай буола сатыыр. Доруобай буола сатыыр, доруобай буолар уже билигин туох диэххэ сөбүй? Модно диэби курдук. Доруобай. Холобуран олоххор тугу эрэ ситиэххин баҕар буоллаххына доруобай буолуохтааххын диэн ол иһин дьоннор билин кэнники көрүнэллэр. Гынан баран иһин биир наһаа үчүгэй буотах. Ол иһин били салгыы маннык көрүнэн истэхпитинэ уопсай доруобуйа тупсуохтаах бары даҕаны. Билиҥҥи кэмҥэ биһиги гаджетка олорор кэммит элбэхти, урукку кэмнээр ити. Хат дьахтарга хайдах дьайыан эбий? Уопсайынан наһаа үчүгүйдүк дьайбат. Тоҕо диэтэргин биир туох буллаҕа дии, барыта били физика, оннук били электроволны буллаҕа дии, оннук наһаа үчүгүйдүк дьайбат. Гынан баран оннук чэ точно оннук исследование баар баарын билбэппин. Холобур, конкретно маннык туох кини ыарыыны оҕоҕо аҕаларын дуу хайдах дуу мин буллаҕына бэйэм өттүбүттэн туох диэхпин сөп холобур наһаа элбэхтик ити телефоҥҥа ин олорор кыргыттар бile утуйалларыгар мэһэйдэтэллэр давлениелаах аймахтан хада эрэ бile тревожностьтары үрдүүр игин режимнара дьанар ол иһин холобур били и так дьахтар хат сылдьан долгуйара элбэх булаҕа тревожноһы үрдүүр ол иһин били хатаан утуйбаттар долгуйаллар ол иһин холобур оннук уже баар буоллаҕына мин бэйэм сүбэлиибин холобур ити билэр үөрэтэр кыргыттар баар телефонунан туһанаргытын аҕыйатын диэн холкутук сылдьан холкутук сылдьан аха түүн киэһэ ол телефоҥҥутун араарын кэбиһин оннук онтон Сардана Михайловна оҕону төрөттө салгыы оҕо көрүүтэ-истиитэ педиатр быраастарга тиийэрдии биһиги оҕолоннохпутуна аан бастакыннан ааны аһан киирэр киһибит педиатр буолар дьара биһиги уонна били ийэ үүтэ киирбэтэҕинэ тугу барытын боруобалыан баҕарар олох тугу да ханна да миэстэтин булбат кэмнэрэ эмиэ баар буолааччылар ону мин бастакы ыйытыым эйиэхэ Елена туох диэн буолуон баҕарар собо миинэ көмөлөһөр дуу үүт киирэригэр уонна билигин хайдах эрэ мин истэрбинэн аллерген буолуон сөп собо оҕоҕо куһаҕаннык дьайыан сөп диэн өйдөбүллэр эмиэ бааллар эбит инньэ тугу быһаарыҥ этэй Эбэһээт ол собо миинэ көмөлөһөр диэн буолбатах ээ. Отон урут оннук аһатан кэллэхтэрэ дии. Өйдөбүлүнэн булаана бу миин сылаас, уонна кини иҥэмтиэлээх, элбэх битэмииннээх, убаҕас ас буолаа дии. Онно ол убаҕас ас буоллаҕына үүт киллэрэргэ били көмөлөһөр диэн өйдөбүлүнэн оннук аһатан ырыттахтара дии урут. Хэп отто так билиҥҥи аныгы көрүүнэн үүт киллэрэргэ ийэ бэйэтэ туруулаһыахтаах. Холобура кини эбэһээт ол элбэхтэ кини оҕотун аһатыахтаах, сүрэҕэлдьээбэккэ, кыыһырбакка, холобура оннук эмиэ түгэннэр баар буолаллар. Холкутук. Аха, холкутук, эрдэ төрүөн инниттэн мин оҕобун аһатыахтаахпын диэн бэйэтэ настройкаланыахтаах, бэлэмниэхтээх. Онтон булаана бастакы нэдиэлэлэргэ, бастакы нэдиэлэлэргэ роддомтон кэлбиттэрин кэнниттэн оҕото улаатан киирэн барар, онно үүт көрдүүр элбиир. Ол иһин бастакы ыйдарга бу ийэҕэ көмөлөһүөххэ наада. Дьиэтээҕилэр, холобур, бу ийэ хас да оҕолоох буоллаҕына кини ырыта тыытыллар. Ол иһин ыксаан смесь биэрэр. Итинник түгэн наһаа элбэх аны бутылка, соска эмпит оҕо наһаа түргэнник үөрэнэр. Уонна түөһү ылбат буолар. Чэпчэкитик кэлэр. Уонна аны били ийэ бэйэтэ эмиэ көрөр буоллаа дии, бу смесь бердаана оҕото уһуннук утуйар. Ийэ үүтэ түргэнник буһар. Чэпчэкитик буһар уонна иҥэр оҕоҕо һэ. Ол иһин кини аҕыйах мүнүүтэнэн уһуктан кэлэр. Уонна эмиэ көрдүүр. Аны кини ийэ түүһүн көрдөө да көрдөө буолара бу топпот диэн буолбатах. Бу оҕо хаҥа сиргэ кэлбит адаптациятын барар. Кини ыра сып-сылаас сиртэн таҕыстаҕа дии, хаҥа эйгэҕэ сылдьар, ким да билбэт, тугу да билбэт, үөрэнэр адаптация диэни барар. Ол иһин кини били соһуйдаҕын аайы, турдаҕын аайы түөһүн эрэ көрдүүр. Ол иһин ону ийэлэр сыыһа өйдөөннөр мин оҕом топпот дии саныыллар. А так бу оҕо адаптация бара сылдьар. Ол иһин кини бу кэмҥэ тулуйан, дьиэлээхтэрэ өйдөөн, көмөлөһөн, бастакы күннэргэ кини элбэхтэ аһатыан наада. Оччоҕуна үүтэ киирэр, оҕо төһөнөн элбэхтэ эмэр даҕаны оччонон үүтэ хойуу буолар. Аны ийэ элбэхтэ аһаттаҕына Бу эмиий үүтэ оҕо организмыгар ньуччалыы эттэххэ подстраивайся буолар. Бу, бу эрэ оҕоҕо аналлаах састаап үөскүүр. Бу оҕо төһө потребностааҕын көрөн бэйэтэ элбэтэр. Ол иһин саамай бастакы сүбэм диэн бу аһаҥа төрөөн кэлбит кыыска көмөлөһүөххэ наада. Өссө оҕотун эрэ кытта буоларыгар. Оҕотун эрэ кытта буоларыгар, сибээс олохтууругар, үүтэ киирэригэр бастакы күннэргэ, бастакы нэдиэлэлэргэ көмөлөһүөххэ наада. Уонна Елена эн этэҕин үүтэ хоох ийэ диэн суох. Аха. Хаамай бастакы өйдөбүлгүт оннук буолуохтаах. Үүтэ хоох ийэ диэн хоох. Оннук бу эн хат буолбут буоллаххына, хайаан даҕаны иһин биир үүттээх буолаҕын. Ол иһин олох туруулаһан туран ийэ үүтүнэн аһатыахтааххыт. Ханнык даҕаны сыаналаах, ханнык даҕаны омук фирмата смесь бу ийэ үүтүн холбуйбат. Ийэ үүтүн составын кытта билистэххэ туох баарын кэпсиэххэ эрэ. Холобура булаана ийэ үүтүгэр живые клетки диэн буолар. Халы ньучалы эттэххинэ, онтон тыыннаах клеткалар бар буолаллар. Ол оннук семейскэ сох. Семейскэ оннук сох холобура стволовые клетки, иммунные клетки, живые да оннук клеткалар холобура бу ийэ үүтүн кытта оҕоҕо киирэллэр. Уонна самое главное антитела. Бу тыыннаах антителалар ийэ оҕотун бастакы ыйдарыгар көмүскүүрүгэр туһалыыллар. Биһиги оннук антителалар уонна тыыннаах клеткалары хайдах даҕаны сместэн ылбаппыт. Хэп онно холоро оҕо бастакы быһыытын прививкатын биир ыйыгар ылар дии. Ону хайга диэри кини инфекция иһин биир бар була тулалыыр өттүгэр ону ийэ үүтэ харыстыыр эбит дии. Биир ыйыгар кини биир эрэ прививканы ылар. Биир сааһыгар дылы основной прививкаларын ылар. Ол иһин буллаҕына ВОЗ рекомендациятынан ийэ оҕотун икки сааһыгар дылы эмтэриэхтээх. Но алта ыйыттан холобура прикорм киирэр, эбии аһатааһын киирэр. Ол эрээри сүрүн аһылыга иһин биир ийэ үүтэ баар буолуохтаах. Кини холобура прививка ылыар дылы холобура кориттан көмүскүүр, ийэ антителата барар, герпестэн көмүскүүр, герпес наһаа кутталлаах кыра оҕолорго да холобура бу ийэҕэ бэйэтигэр антитела бар буоллаа дии, ол антителатын именно киниэхэ оҕоҕо биэрэр. Ол иһин бу оҕо прививка ылыар дылы защиталаах, харысхаллаах буолар. Ийэ үүтүттэн? Эп онно өссө мин истибитим, ийэтин эмэр оҕо манна быччыҥнара хайдан саҥарарыгар эмиэ кэнники туһалаах буолар үһү диэн бар. Оннук. Бу ийэ түүһүн эмэргэ элбэҕи үлэлиэххэ наада. Ону кып-кыратыттан хаҥа төрөөбүт оҕо күүс маннык били быччыҥнарын бу нижней уонна үөһээҥҥи челюстэрин быччыҥнарын сайыннарар. Инньэ гынан прикуһа үчүгдүк сайдар да тиистэрэ сөпкө үүнэллэр. Онтон соска холор бытыылка буоллаа дии чэпчэкитик киирэр. Үллэппэт. Билигин арааһынай бутылкалар бааллар. Били маннык ийэ түүһүн игин маннык анатомиятын иин оҥоро сатыыр буолбуттар. Но иһин биир бастакыннан иһин биир хаамай туһалаах түөс эмиитэ инник прикуска. Онтон ийэ түөһүн кытта оҕо маннык ситимнэһиитигэр сил кинилэргэ туора эмиэ туспа эйгэни үөскэтэн Ты бастатынан туран аһатар ийэ оҕотун кытта ментальнай эбээстээх буолар. Оҕо бэйэтэ эмиэ ийэ бэйэтэ оҕотун кытта эмиэ сибээһэ күүһүрэр да оннук оҕо бэйэтин харысхаллаах курдук сананар кини Этэргэ дылы, смесь бу куртаҕа эрэ толорор. Онтон ийэ үүтэ оҕо дууһатын эмиэ толорор диэн буолар да, туохтук эттэххинэ, практикаҕа да көрдөххүнэ, ийэ үүтүн эмпит оҕо бэйэтигэр уверенный буолар, эрэллээх буолар, түргэнник сайдар, сымса сытыы, холку, аһа, наһаа итанньаҕа оһох, оннаатон бэйэтигэр эрэллээх, ийэтин кытта ыкса сибээстээх оҕо хаххалаах курдук сананар. Ол иһин кини түргэнник сайдарыгар да көмөлөһөр, сытыы, сымса, булугас өйдөөх иһин биир оннук туохтар баар буолаллар. Ити ити уже үтүө өрүттэрдээх буолар. Үтүө өрүттэрдээх, научно доказанный өрүт буолар ити. Ол иһин биһиги итини хайдахтааны мөккүһэр кыахпыт суох. Иһин биир ханны кэккэ биричиинэнэн эмиэ аһаппыт. Ийэлэр бааллар буоллаа дьэ холобура ийэтэ ыалдьыбыт буолуон сөп или иитиэхэ оҕо им буолуон сөп буоллаа дии ол иһин ти симиэһэ эмиэ киһи симиэһинэн аһаабыт оҕо куһаҕан диэбэккин буоллаа дии ол гынан им биир тэҥнэспэт. Онтон ийэҕэ бу эмтэрэр эмиэ туһалаах эбит киниэхэ окситоцин уонна пролактин диэн гормоннар таххалар эбит ол аата дьол гормона. Уонна кини хас биирдии эмтэрэригэр 600 килокалорий бэйэтиттэн быраҕар эбитчи. Аха, онно били хат буолан баран били туоххар формаҕар киирээхтигин дии. Онно аха, онно эмиэ били айылҕа тугунан күүһүнэн дии хаатта дьахтар бэйэтин кэрэ быһыытын булунарыгар көмөлөһөр. Төрөөн баран дьахтар били матката хайын бэйэтин форматыгар киириэн күччүөн наада сөп. Ол онно самый сүрүн гормонмут окситоцин буолар. Ол иһин бэйэтэ эмтэрэр, эбии смесь биэрбэт иин буллаҕына, билигин дьахталлар бэйи роддомҥа даже эбии окситоцин ылбаттар. Эмтэрэллэр эрэ, уонна ол эмтэрбит окситоциннара дьайар. Маткалар кыччырыгар. Онно билигин роддомҥа тута ийэҕэ аҕалаллар эбитчи, смесь игин биэрбэттэр эбитти. Аха, ити туох буолаа дии, ийэ үүтүн киллэрэригэр көмө курдук болор буолаа дии. Оҕото наар бэйэтин кытта баар буолуохтаах. Оны били хас час аайы час буола-буола эмтэрэр. Чоҕуну үүтэ түргэнник киирэр. Матката түргэнник кыччыыр. Оннук эди, оны бэйэтин форматыгар киирэр буолар. Ийэ үүт киллэрэригэр туох ньымалары туһанан сөбүй? Онтон аптекаҕа ити араас таблеткалар бааллар дии, чайда, рин, а так ылан көрдөххүнэ ити үлэлээбэт. Ити үлэлээбэт. Саамай боростуой уонна саамай сөптөөх ньыма оҕону элбэхтэ эмтэрээһин. Бастакы ыйдарга, бастакы күннэргэ кыһырбакка, бэйэҕин бэлэмнээн тураҥҥын, санааҕын ууран тураҥҥын, бу оҕобун аһатыахтаахпын, мин үүппүн киллэриэхтээхпин диэн туран оннук аһатан хаалыахтааххын. Бастакы күннэргэ ыарахан саҥа ийэ буолбут кыыска ордук ыарахан буолар. Холобура итинник түгэн. Ону били эрдэ бэлэмнэммит буоллаҕына уонна бэйэтэ настройкалаах буоллаҕына түргэнник чэпчэкитик ааһар. Онтон үүтүн киирэр, оҕоҥ утуйара элбиир, бэйэҕэр элбэх бириэмэ кэлэр, хас сыыйа-баайа режим үөскүүр. Ол иһин наоборот үүтүнэн аһатар чэпчэки буолар. Бэйэҥ Олох дьиҥинэн ханаан көрдөххө кылгас кэмэ дии. Ол иһигэр оҕон иммунитетын оҥорорун туһугар тулуйуохтаах буолаан дии. Уонна биллэн турар, ийэ үүтүттэн саҕа иҥэмтиэлээх, битэмииннээх үүт суоҕун бары билэбит уонна үүтэ суох ийэ суох диэн эбит. Оннотон ийэ үүтүн аһаабыт оҕо бу медицина өттүтүнэн эрдэ көрүүтэ маннык кэтээн көрүүнүнэн 50% аллергияны кыччатар хэп инники холобура ол инники олоҕугар уонна 25% ожирениены суох гынар. Холобура смесь буоллаҕына состава олох атын буоллаҕа дии кини ынах үүтүттэн оҥоһуллар, ол иһин онно киниэхэ чужеродный белок диэн бар. Иһин биир баар буолар. Ол иһин бу аллергияны уонна ожирениены билиҥҥи олоххо наһаа элбэх. Хас биирдии үһүс оҕо ожирениелаах диэн курдук кэтээн көрдөххө, ол иһин бу ийэ үүтүнэн аһаабыт оҕо оннук туга суох буолар кыччыыр айылҕаттан кэлэр эмп эбит дии онтон холобура оҕо эмиэн сөп дуо ийэтин холобура ийэтэ ыалдьыбыт тымныйбыт буоллаҕына туох эмит бэйэтэ диагнозтаах ийэм буоллаҕына эмиэн сөп дуо эмэр эмтэрэр эмтэрэр хоох туохтонно киин хоох наоборот былаана бу ыалдьыбыт ийэҕэ антитела диэн үөскүүр бу организма тумула холобура ангиналаатаҕына да ону вируснай ыарыынан ыарыйдаҕына игин антитела организмыгар үөскүүр эрдэ өссө үөскээн хаалыыр бу симптомнар кэлиэхтэрин иннинэ аҕыйах күн иннинэ ол антитела ийэ үүтүттэн оҕотугар бэриллэр ийэ үүтүн кытта ол антитела оҕотугар бэриллэн хайыы үйэ харыстаан барар Дьэ кырдьык даҕаны биһиэхэ айылҕаттан бэриллэр эм курдук ас эбит дии. Онтон холобура ийэ үүтэ суох буоллаҕына атын дьахтар ийэ үүтүн оҕотугар иһэрдиэн сөп дуо? Ата били Молочная мама диэн буолааччылар дии. Былыр былыргыттан оннук молочная мама диэн өйдөбүл бар дии. Урут холобура роддомнарга уонна сэрии кэмигэр төрөөбүт оҕолорго игин ити наһаа бар практика эбит хэп. Онтон билиҥҥи көрүүнэн оннук тохтаабаппыт, сүбэлээбэппит. Аха ийэ үүтүн кытта араас ыарыы эмиэ бэриллиэн сөп. Ол иһин сэрэхтээх. Ийэ үүтүн ыанан хаанар түгэнэ эмиэ бар буолааччы дии. Ийэ үүтэ төһө өр турун сөбүй? Төһө өр кини буорту булумуон сөбүй? Оннук практика эмиэ баар. Ити наһаа ыйыттын. Холобура, оҕо ийэ түргэнник кыһалҕаттан үлэтигэр тахсар буоллаҕына, эбэтэр ханна эрэ барыан кэлиэн наада буоллаҕына, кини бэйэтин үүтүн ыанан хаалларыан сөп. Дьиэтээҕилэригэр кинилэр буоллаҕына, ол үүтү соскаттан биэриэхтэрин сөп. Билигин буоллаҕына, араас ньыма били этэргэ дылы приспособление барыта баар диэбит курдук аныгы үйэҕэ стерильнай пакеттар бааллар, араас молокоотсостар бааллар, оннугунан ыанан кини оҕотугар хаалларыан сөп. Ийэ үүтэ комнатнай температураҕа 2 час туруон сөп, онтон холодильникка үс сукка хранись буолуон сөп, онтон морозильникка 6 ый. Ол иһин ол пакетиктарыгар былаана ыаммыт күнүн чыһылатын сурунар уонна бэйэтэ маннык ньучалый така банк грудного молока оҥостон сөп. Эһиги күҥҥэ хас дьахтары төрөтөҕүтүй, хас киһиэхэ күн сирин көрдөрөҕүтүй? Бу биһи перинатальный центрбытыгар күҥҥэ тон 15-тэн 25-ке дылы кэриэтэ дьахтар оҕолонор. Ол аата в среднем хүрбэ диэххэ. Онно күн аайы оннук живописка. Онтон оргуйаларар. Оннук эбитчи, олох оргуйан олорор онно бар эбитчи. Бастакы ийэ буолар маннык туругун көрөр эмиэ туспа дьол буолар. Елена уонна Сардаана бүгүн олус элбэх интириэһини биллим. Үүтэ оһох дьахтар диэн суох эбит. Уонна билиҥҥи ийэлэр ийэ буолаары сылдьар кыргыттар доруобуйаларын олус көрүнэр буолбуттар эбит. Онтон мин үөрдүм. Уонна биэриибит түмүгэр көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕыт. Атын мин эдэр ийэлэргэ бу оҕолонуохтарын баҕарар кыргыттарга баҕарыам этэ доруобуйаҕытын эрдэттэн көрүнүн уонна бэйэҕит кыргыттаргытын доруобуйатын көрүн. Эбэ, ийэ бары көмөлөһүөхтээхтэр буолаа дии. Сөп уонна эрдэттэн бэлэмнэнэн, үчүгэй баайытык оҕолонон, оҕоҕутун үүккүтүнэн эмтэрин. Елена. Онтон мин ийэлэргэ этиэм этэ, үүтүнэн аһатар, бэйэ үүтүнэн аһатар, эмиийинэн аһатар саамай күндү, саамай иҥэмтиэлээх, оҕоҕор саамай чугас аһылык буолар. Ол иһин туохтан да куттаммаккаҕыт, саллыбаккаҕыт, аһатарга бэйэҕитин бэлэмнээҥ уонна төһө кылларынан уһуннук аһата сатаҥ. Оннук. Ийэ оҕотун бэйэтин үүтүнэн аһатар кэмэ хаамай дьоллоох түгэннэрэ буолаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр ыалдьыттаабыт быраастар сүбэлэрин туһанаҥҥыт эһиги оҕолоргут дьоллоох, доруобай буоллуннар. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.